Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinabainan ni Jenny ni Cirilo gapu iti panangaremna iti daytoy. Imparupana iti baro a dina kayat ti kas kenkuana, gapu ta dina maipaayan iti naraniag a masakbayan. Naam-ammona ngarud ni Melvin a maysa a baknang, ket nagtalek a dagus iti baro. Inawisna ni Darna a kaarrubada tapno kuyogenna daytoy iti rancho da Melvin. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dimo kadi impakaammo iti boyfriendmo nga umayta ditoy? Saan. Kayatko a sorpresaen no adda man ditoy. Ah, kasta kadi? Oh, ania ti ar-aramidenyo ditoy rancho? Ha? Melvin! Ne, sika met gayam dayta, Darna. Agam-ammokayo? Barkadak ni Melvin. Umaykayo. Intayo idiay kubo. Agpalamiistayo. O, sige. Diak ninamnama a sika gayam ti boyfriend ni Jenny a kaarrubak. Ala, umaykayo. Mapantayon dita kubo. Jenny, sika laengen ti mapan idiay kusina. Inka mangala iti baso a paginumantayo. Sige. Uy, diak ninamnama a kaayan-ayatmo gayam ni Jenny. Saanko a kaayan-ayat. Kaay-ayamko laeng. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Irik ti umasideg. Di siempre, tuktoken ti kawitan. Ania? Kayatmo a sawen, saankayo nga agayan-ayat? Saan. Ket sadino ti nakaam-ammoam kenkuana? Iti birthday party ni Sheila. Sheila? Tay gayyemna daydiay a. Kayatmo a sawen, gayyemmo met ni Sheila? Wen. Kasta? Kunak la ketdin no nakajakpat ni Jenny, ta kasta ti arapaapna iti biag. Ti makiasawa iti baknang, tapno narang-ayto kano ti biagna. Kasano? Padak met ida a nakurapay. Oh, adtoyen ti baso. O sige, agmeriendatayo pay. Darna, saanakon a sumurot kenka. Agbatiakon ditoy rancho. Ni, apay ngay? Itulodnakton ni Melvin. Siguradoka? Wen, o sige, mapankan. Ta agsubliak iti ayan ni Melvin. Kunak man no napankayon? Nagbatiakon. Dika kayat a panawan ditoy. Iti ania a gapu? Melvin, uray nabiitta pay a nagam-ammo, agayatakon kenka. Ken, kasanon no agsikogak? Parikutmon dayta. Ah, Melvin, ania kadi ti aramidek tapno laeng maayatnak? Sika a babai? Ayatek? Saan a kas kenka ti kayatko nga ikallaysa. Saan a kas kenka nga ambisiosa. Ha? Saan ketdin a kasta ti kayatmo? Kayatmo ti makiasawa iti baknang tapno agnam-aykanto. Pudno, kasta ti ambisionko. Ket ita, nasken nga ikallaysanak gapu ta dinadaelmo ti dayawko. Ta adda kadi dayaw ti kas kenka? Iti kanito a dinak ikallaysa, ket telek laengen ti biagko. Ket mangaramidak iti surat a mangibagbaga a sika ti gapuna. Ania? Nangngegmo ti imbagak, Melvin. Isu a dinak karkaritan ta lumabanak. Melvin, dinak tallikudan. Saannak a matallikudan, Melvin. Ita pay, ta nakasarakakon iti kas kenka a baknang. Saanka nga adaywan. Addaak laeng iti abaymo. Matungpalen ti ambisionko nga agnam-ay. Babaen iti pannakiasawak iti baknang. Ania? Pudno kadi ti imbagam, Darna? Wen, Cirilo. Nagbati idiay rancho ni Jenny idi kalman. Ket saanen a nagawid pay. No kasta, nakasaraken iti baknang. Saanton nga agrigat pay. Ay, ket no saan nga ay-ayaten ni Melvin? Melvin gayam ti naganna. Barkadak ni Melvin. Ket ammok ti aramid ken ugalina. Ha! Playboy daydiay. Kasano ngarud itan? Di amangan no pagay-ayamanna laeng ni Jenny. Ngem kasla kayat met ni Jenny. Nagbati ngaruden, ta dina kano kayat a panawan ni Melvin. Isu daydiay, pinanawakon a. Awan ngarud, Darna. Napaayak a talaga ken ni Jenny. Awanen namnamak kenkuana. Ania ngarud ngay? Baknang met ti kayatna. Daytay kas ken ni Melvin nga adda ranchona. Sige a. Sapay koma ngarud ta matungpal ti ambisionna a makaasawa iti baknang tapno saanen nga agrigat pay. Sapay koma ngarud ta itungpal ni Melvin, ta no saan, ay, naspaken. Agsangsangitto laengen ni Jenny. Baket, apay diay anakmo ta saan manen a nagawid idi rabii? Ay, diak ngarud ammo no sadino ti nagturoganna. Apay a kasta ti aramid ti balasangta? Sabali a balay ti pagturturoganna. Dina pay ibaga no sadino ti ayanna. Ay, kasta ngarud met diay anakmo. Ay, no masuronak, amangan no matibabko, kunak manen. Ay, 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 ay. Dimo dangdangran ni Jenny. Ta balasangen. Uray man. Tapisek no kunak, tapisek. Dinata ammo nga ikabilangan. Ay, baybay-amon kunak manen. Bay-am ta siakto ti makisarita kenkuana. Amangan ngamin no maatakeka gapu iti pungtotmo kenkuana. Sige, agyanka ditoy rancho. Ngem awan bibiangmo iti kayatko nga aramiden. Okay, ti napateg, agdennatan. Dika agreklamo iti aniaman a kayatko nga aramiden. Wen, awan reklamok. Sika ti agbalin a katulongko. Agluto, aglaba ken aminen. Pagserbianka, Melvin. Saan a balen nga agpaayak a kas babaonen ni Melvin. Ti importante, ikallaysanakto. Maysa a baknang. Ket saanakto nga agrigat iti dennana. Balasangko. Apay kadi nga addaka pay laeng ditoy rancho? Apay, ania ti parikut no addaak pay laeng ditoy, Tata? Ammom, balasangko. Darasudoska. Saan a nasayaat ti ar-aramidem. Ania? Playboy ni Melvin. Amangan no pagang-angawannaka laeng. Isu a nasaysayaat no agawidkan. Ket saankan nga agsubsubli pay ditoy. Apay kadi a makibiangka iti biag ti sabali, Tata? Apay a saan a dayta trabahom ti asikasuem? Ne, kasta gayam ti panagsasaom iti kas kaniak a maysan a lakay. Idinto ta ibagbagak ti pagsayaatam. Awan bibiangmo kaniak. Ala, panawannakon ditoy kusina, ta aglutoak pay. Ala, a, sika ngarud ti makaammo. Umaykan, ta agmeriendata, Veron! Wen, umayakon! Napudnok daytoy basket iti pinurosko a beans, Cirilo. Oh, kitaem. Sige, iyawidmonto dayta. Imbag la a sidaanyo. Ha? Uy, saan a. Immayka laeng tinulongan nga agpuros. Malugikan a no iyawidko daytoy. Saanak a malugi. Apay koma ngay a malugiak? O sige, gatangek laengen. Saanen. Iyawidmo lattan. Siguradoka? Wen. O sige, ilutok daytoy, ta umaykanto ikkan. Sige, wenen. Ala, agtugawkan ta agmeriendata. Wow! Nagimasen dayta meriendata? Kamoteng kahoy ken tsaa. Wen, sige, agmeriendatan. Ta amangan no nabisinanka a nagburas iti beans. Agyamanak iti merienda, a. Nabsogak. Veron, apay kadi a nakasaysayaatka kaniak? Ha? Siempre, gapu ta nasayaatka met kaniak. Nagduma ti ugaliyo ken ni Jenny. Ni Jenny, kunam no asino a baknang. Dina kayat ti agtrabaho iti garden. Da nanang ken tatangna laeng ti agtrabtrabaho iti gardenda. Kasdiay a talaga ni Jenny. Ngamin, ti kayatna ket daytay mapan aglanglang-ay. Isu ngarud a kayatna ti makiasawa iti baknang tapno kano saanen nga agrigat. Ngem saanto pay nga agtrabtrabaho idiay balayda. Ni nanangna ti agluto ken aglaba. Agtugtugaw laeng ti ar-aramidenna ken makibarkada. Ay, ngem apay ngata a kastoy ti riknak? Uray ammok a nagalas ti ugalina. Ngem agayatak latta kenkuana. Nalabit, gapu ta napintas. Di pay la sika ti nakariknaak iti ayat, Veron. Ha? No apay a ni pay la Jenny, a di met mangayat kaniak. Ayan diay anakmo, baket? Apay a saan a simmangpet idi rabii? Sadino manen ti nagturoganna? Ay, diak ammo, lakay. Dina met imbaga no sadino ti papananna. Kasdiay kadi lattan diay anakmo, bulakbol? Wen ngarud, lakay. Kunak man no binagbagaam? Wen, binagbagaak met. Bay-am, ta siak man ti mangbagbaga kenkuana inton sumangpet. Balasangen, ngem kasta pay laeng ti aramidna. Saan nga agaw-awid, ken dina ibagbaga no sadino ti papananna. Kasano no adda dakes a mapasamak kenkuana? Wen ngarud, lakay. Nakagraduar met iti panagadalna. Ngem apay a di mapan agsapul iti panggedanna? Ta isu koma ti pakakumikumanna. Ta saan ket nga agbulbulakbol a kasta. Ay, imbagak dayta kenkuana. Ngem agsapulto latta kano iti trabahona. Melvin, nasakit ti siketko. Mabalin kadi a masahennak? Ha? Alan, naglabaak ngamin iti kawesna. Isu a nabannogak. Ay ket, wen a. Dayta la gayam. Melvin, ay-ayatenka. Kasta ti marikriknak kenka, nga uray nabiitta pay a nagam-ammo. Ngem awan panagayatko kenka. Saan a balen. Ammok, agayatkanto met la kaniak. Aramidek ti amin a kayatmo, ta ammok a maayatnakto met. Oh, adtoyen ti beans a linutok. Linaukak iti karne. Apag-isu a pangaldaw a. Ala, manganta ngarud a dua. Agsangotan. Ha? Alan, awan kaduak a mangan. Isu a sika laengen. Ta addaka metten ditoy balay. Sabagay, adu daytoy sidaenta. O sige, mabiit laeng ngarud ta isaganak ti plato. Sikan ti mangisagana iti kanenta? Wen, ngem adda kadi innapoyyo? Naglutoak a. Sidaen laeng ti awan, ta ur-urayek ti ipadigom kaniak. O sige, mabiit laeng ngarud ta isaganak ti kanenta. Naimas gayam ti lutom a. Ay na, nabsogak unay. Oh, adtoy ti danum. Agyamanak. Cirilo, dimo kadi kayat ti rummuar sagpaminsan? Kas koma mapan agpasiar idiay ili. Wenno mapan agpagnapagna idiay park. Ha? Rummuarta inton bigat ta Domingo. Mapanta makimisa. Kalpasanna, Mapanta biit agpagnapagna idiay park. Sige. Rummuarta ngarud inton bigat. Cirilo, kanayon met nga umay ditoy balay ni Veron. Agayan-ayatkayo kadi? Saan, Nanang. Agpagayamkami laeng. Ammom, nagaget a balasang ni Veron. Napintas met. Apay a dimo armen? Awan panagayatko kenkuana, Nanang. Ni Jenny ti pakariknaak iti ayat. Ni Jenny a nagalas ti ugalina. Ay, nasaysayaat laengen a ni Veron ti ayatem. Imbagak met a diak magustuan ti ugali ni Jenny. Ania nga ugalina, Nanang? Idi nasabatko idiay dalan, dinamagko no sadino ti naggapuanna. Ngem ammom no ania ti insungbatna? "Awan bibiangmo!" kunana ketdi kaniak. Ania? Diak kayat ti kasdi a mamanugang. Bastos, awan respetona. Nanang. Nasayaat met ti ugali da nanang ken tatangna. Ngem kasdiay ketdin ti ugali ti anakda. Ngem ni Jenny ti pakariknaak iti ayat, Nanang. Kasano daytan? Sursuruem nga ayaten ni Veron. Isu ti kayatko a para kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.